Tata khai di tata. Hello guys, pungka ham jotono hanyo hailam sapiro norong nante kaisa ketal vlogo hingke bahai tongbo nyorok samai gade khakhayu kaham no tongna hanai hingke iko tabu khang bacha dorok bacha oi pura video se sekang start ma khayo ang mukhang rok suya karai tamni bagai hingaga tinan onek mood kaham ni bagai ang kini logino bacha khang ke vlog start khaika ani vlog daily vlog ang upload khaimi ang tong khaman bagang tabuk daily vlog khanyan bagai chai tongnai dia bai hingka to koroi bai ogo mane ani pini pasajuk phainya nayo do bai ge bono nanya thangora da nokor jora ge angka angna mami rok ma songsinai ja ge bai song phai saka mami rok songnani ang tabuk watui jora ba hongkhorjangna jaga rok koroi ang norokno berai rok phunong maya norok ani vlog no nokni vlog no ta ama mang nanya ni akai jakhana ha dangke ang saljak din ka hamang khangke ang norokno berai phuno gana ke norok nai tongdi an video no pulan sing pai chora ang tabuk mami rok songnai nai begini orang nai kera tam khai khibe kya manda rok jawai pora ko kapala khai khibe kya ta kabang ma pora tep ko ma tongman to sa ja kabak sake karai thangma kya ta cha cha ya wa te shi wa na hai ma tong hari ko no ko somai hayo ka thajing go wai thanga wai sha ga ta te sha wa na shela ma shin ta ta ga don tong nai kole so go thang jang nai kerai shela so ka ani yang go shimen di de mani ko wa te ni bai pora nosto jong thang ka miya wa shero ka ga tini phungo bate shero thang honi khana mani ari ko wa te te be bang kak sai thang bai ka akon wati wai mang tong si satong botong liang kau tidak musin ano iko tabak hingke ang moi songna bagai chako mora bathai pekha mo chako mora hingke ano moi koto rohamani mia songoi sai di hinai muar phayo ta moi hingke moi ano khaksa rohor songoi sai di hinai hingke ang amna tabuk rawi paikha chikon chikon kharai paikha tamni bagai ka ang mono bazar janai aman bagai hingke tabang bono sugrana thas ka suoi songsinai ja ang chakomora bazar ke ekdom markan thokjago pora tini ka asuk din pore chasinai ge tabu khanai nai ko ang helabo soi paikha ko ro berma duita na kha te oro sombai sedina ka te mosona ka iko tabu ke thogrok tung bai se je majon tongmani jotoni je paikha nornang te sablai te oro pyas kuno bi malia gang last et khai de ta joga piango to rai di malia gang pias ri chana mo jong honai pias jui joga baja khai tong ta tabu kisa moji khang gang ge last to chako mora di sinai ge nai tong di an video na ai thak jora dei chako morano ang baja sete tamo muitu man sajaman chako morano ang tok bahan ma chake besuk se aram nang khamo henda tok bahan menge delai se thokamo hepono baja bo thogo hepono tok bahan bai chongmani na alada tesing tongo ge chana mo jongpona tam khainai tok bahan bona harmalia ge baja na sakinai yang kyang mo sudeng khanya bagai muya rogui tongo iko tabu ke yango khumtop jotono rirbai kha age to yango norjak tongmani ada ge yango ko milik khaipe kha asung milik bungya kisa pathar trata ko mo pura pai kheran khabla ge nano jaga topri rirbai kha ta jotono ani di ko tobriya pura ke ekdom sireng tongmani ka tabu topro khangke kisa bupung sita hajung tongkha angai sajo phuno ga nanai tongdi eng sajo ko baijo nang thangai sinai je akho ko yang otep sekebang mah yang ni saja bato ni khatrong dana nai tonggo nai ligana
iko yango hingke bato bongni khatno rong riri tongo amo khat kisa balo khabala gaman bagai ketal kherong rena nayota bato yang saka phaipekha iko borok radio ni kan khana tei kam tang tonglayo ko o borok no kise help khaisuru bato hanya nai tongmaya bo samung mang tang tongo hanya sugoi tongya 2000 years later hingke tabuki ko baisong sokpaikha bongno naisimang ba dasu sokpaisu yang bai hingke mukhang phangna musung tei ekdom laisi jago haipuna guys norong nangolo phuna gana nai tongdian video no plan simpai tukjaratei finally guys iko naisidi baini mukhang tera sini bai baksa sini kang comment khaisa bai bo kisa pa nukjana musing haipuna mono first khaise phuno go norong na hingke tabuka jeng dukano thangna nai tongo tamni bagai hingke jeng di pora mai chana mo jengya hanai dugano sajongna ita motong naigena je chana musungman amoto hanita hingke ko tabuka jeng dugano sokpekya dugano soibana jengko chano chobai muri chana mo jong hanai chano chobai muri nanaka tei tokono nalia mo simena chaisinaita tabuki ko muri chala sinai muri 20 টাকা দাম তো হাইয়া tei chano cho duja na kada 10 টাকা খাইয়ে ko tawo mo kholo bai chala gena jong mai khusuka mai se kari semua rok tahu teko bias thai se kanongo enggak dapat sengsal lagi na bias berzak nah han thana bagai oma tak sakini ko terus thangshina pokoi salnai siko salnai hai ka sana han thana bagai himnetha thana nai tongha sabko tesa tongai thani mane tongmali tambai ki bin exam tongu hotat sate tabuk mari wan ekta ba duita o exam onan chau ni botabuk thai pona na hostel lo ihisa sama tong shota salnai chinga ba bai hingga te exam renya thangjak sopaya iko tabuka bai thana nai tongka ke chinong ni bai ba sokpai ke exam roi hingke bona tabuk sakaro hisinai ge tinin bagai ani video asujara nang sinai jotona na hambai ani video no pai playa nai tongma bagai hingke norok bai hanyo hai next vlog o tesa mal le firana